batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kolarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buliyóre, sabah al khair mor báiyain. Aró diyan ekkán hotá nizor koumore zanai dibálla saidde, mui nize zeddúr buzóm eriya. Yiántu dekídde aijja dui dinor añárar MP hong Ucce Mong sábe de asé híbar nizor Facebook or page or maze kissú Bandorbonor foidaici Daktor Eimongiyar hélaf kissú hotá leikké. Goto hailla añí fori zai, báiyain dui zará fori zane, zará lot óiye, tará fori zai de óibo. Ere honikka torjoma gorí diye dehá no za. Te añáttu yián hári giyé goi, añára hañse ehón nai, lekin añí fori zai. Añáttu kissú kissú monot asé de nizor koumore añí kissú hoibálla sai din fúniyóre. Añárar Ucce Mong sábe híbar ni Facebook or maze leké de, Daktor Eimongiyar de asé foto diyóre nisottú engorí beci lamba gorí leikké. Eimongiyare hoódde, tui Daktor Eimongiya, uba no ne, 2012 maze de asé tor Mogor partire uskai diyóre Rohingyare genocide goráiye de íba tui no ne? Tottú hono fora aiyé ki ne? Añí mone gorí de tottú fora no za mala, tottú yad hámaha tákon sa. 2012 maze tor de asé Yakhain Usong party híbare uskai diyóre de asé tuáñra party banaiyóre Rohingyare genocide goráili de híba tui no ne? Tottú híyan de yad tákon sa. Ekkán. Yar baade Luddor maze de asé Rohingya nai hoiyóre tui óite Rasidongor de asé MP diba Ma Kinso Wi asé, Mog beçi. Tuáñra miliyóre de asé Luddor maze abas tuillé de Rohingya nai. Añí accílam de zobanar maze de hotá yián hoi no faro kiyólla añí íba híyanor hélaf abas tulilam. Te ehón tuáñra Rohingya nai hoiyóre ziyán de asé abas tuliyóre de asé tuáñra fáisala zor. Rohingya nai hoiyóre. Añí te aitam buliyóre yián endilla goittó no ditam tuáñrare. Endilla endilla hodún hotá híba iyáre nize leikké. Íbar Facebook or page or maze, buijjó né? Tóile yián fúniyóre onora zará Burmese buzó, onora de hámaha lot faide tará fori sai de, onora dilor maze hondilla aiyé. Añár buzá mozin ziyán añí buzí yián koumore zanai dibálla saidde. Ucce Mong sábe ere leikké hísabe o hotá bála gorí zane. Daktor Eimongiyaye 2012 maze tar Mogore uskai diyóre de asé Rohingyare genocide gorá cúru goijjé de. Híyan Ucce Mong sábor leká mozin híbaye pakka pakki gorí zane. Hotá yián etodin man hoil né hono koumore? Yar age hoiyé de asé né? Lekin no hoilé koume zane. Moge Bormare uskai diyóre military hókumotore Rohingyare genocide goijjé de hás gorí Mogor leader ókkol zin asé. Daktor Eimongiya óiye, Eisengi óite, de asé, Wiras óite, Kuiras óite, itará uskai diyóre Rohingyare genocide goré de hín koume zaniyóre, koume de asé hókkor jomat, Rohingya Salvation Army ke ita motor banaiyé de. Ducmonore lari, zuar lari loi dibálla. Hotá buijjó né? Yián faáre durotto. Ucce Mong sábe cúrut lóti hoi fare. Hoi fare de hétolla no íbar Facebook or page or maze Eimongiyar foto diyóre hotá hín leikké de. Fúinno to, bekkúne deikkó to. Te yián aijja aiyér kiyólla hotá yián hoór. Ere ekkán moksod asé. Añí yián koumore zanai dibálla saidde. Daktor Eimongiyaye Mogor party Mog bagire tula di de, tuille de tará. Mog bagire tuille de tará. Rohingyare 2012 maze cúru goríyore genocide gorá, party bañdíyore tará bekkúne mocuwara goríyore, tará usong goríyore, hín goijjé de hín Daktor Eimongiya tará zode bekkún. Daktor Eimongiya nize bade aró asé. Buijjó né? Hín bekkún Mog bagi óite, hín bekkún tará plan banaiyore goijjé de. Íte military r fúañti kursir maze boi táiyore ítara Mog ókkole ham hín goijjé de. Buijjó né? Ín clear. Ín honikkattú honikkare buzái diya no fare. Mog íne théla di military Rohingyare genocide gorá baide tará nize goijjé. Hotá buijjó né? Aijja Eimongiya íba de asé Mog bagir hélaf ói giyé goi. Mog bagir hélaf, Daktor Eimongiya Mog bagir hélaf ói giyé goi. Luddor maze íbaye abas tuille de Mogor partyre hótom gorí fela foribo Arkanottu. Kiyólla? Eto bosór hoçé gile ói? Mogor partiye Arkanor zominore military duñraiyóre kobza goríbo de yían tuáñra no zanos? Tuáñra zanos de no né? Zani baade ókkole Mog bagi tuillós. Mogore military hókumote zulum no gore? Ekka enta enta lumi gore hár kodomor maze, hár hotá, hár muúr maze, tará aijja foijjonto hoór de no né? Rohingyattú accíl de yían tuáñra hári loiba de tuáñra no né? E Rohingya tará no né? Tóile aijja zetór maze Mog bagir hélaf ói giyé goi Doctor Emungya. Moge itará Emungyar de asé hélaf ókkol. Ere Facebookor maze házar házar leké de asé. Tará Burmese fori zano, onora Facebook maze kúli so. Kissú maze laf táiba. Doctor Emungyar de asé, lorar de Moge, buijjó né? Iín de asé hótor illa hotá ókkol hoór. Hótor illa leká lekér Emungyar hélaf. Emungyar hélaf kiyólla hoór de, Mog bagir hélaf ói giyé goi Emungya, military sáñt der. Ki hoór sáñt diyóre, Arkanottú hoóde Mog bagi inore hótom gora foribó. Buijjó né? Hotá yían zettór maze hoiyé, bekkún de asé uldha fori giyé goi. Mog ókkol. Ei itar hélaf ói giyé goi Emungyar. Tóile ebar aiyó. Añárar Ucciye Mon sáfe de asé, etodin baade, eto bosór baade aiyóre aijja Ucciye Mon sáfe yó Mog bagir hélaf. Ziín age gora foitto, híin aijja gorer. Mani ki? Mani añí onorare buzáitam na. Añárar Ucciye Mon sáfe óite loi, zeddúr baár muluk maze etipitik goler Rohingyar hók ókkol buli hoi, ítara ki goródde hoór? Amerikare loi, Indiyare loi théla diyóre Mog bagire Arkanor zominor maze kobza gorát di, Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor átor maze gulam banai tuli dibálla saádde, yían clear. Yían clear. Ar motto hoi, añárar Rohingyar activist ókkol, añárar Ucciye Mon sáfe óite loi zedún activist ókkol asé, activist gore Rohingyar hók ókkol hoi ham gorer hoór, ítara bekkúne Amerikar loi de, Kula Damagar loi de mili, de asé, NUG Hawaii hókumot loi de mili, Amerikar loi mili, Indiyar loi miliyóre, Mogore, Arkanore kobza gorát di, yáto kobza gori felaiyé. Ítarar hátor maze Rohingyare gulam banaiyóre tuli don. Yían tarar ahéri plan, master plan yían. Hotá buijjó né? Tóile hé Mog bagire Arkanottú zettór maze Doctor Emungyaye Mog bagi sák gora foribó en hoór. Tóile moto tararó hélaf no óiye hotá yían. Tará ziyán erada goijjé, añárar Ucciye Mon sáf tará, híyanor hélaf no óiye, Emungya. Tóile moto Emungya añárar Ucciye Mon sáfottú ki gora forer? Hámaká íbar hélaf leká forer. 2012 maze Rohingyare genocide gorí de tui. Rudhor maze de asé, Rohingya nai hoiyóre abas tuwa de, giya, mak, kinso hoiyóre tui. Tóile hotá híin aijja kiyólla hoó forer? Yar age 2012 maze hoó no foitto? Ó fura Rohingya koum ókkol. Zará inor mutallek matá gamo, hobora hobori so, nizor koumor hókor mutallek, nizor koumor hálotor uore ziín asé, hotábattá hoó, nozor rakó, añí híin bekkúnor loi mukateb. Onorar activist ókkole ki gorer so? Aijja Doctor Emungya zettór maze military hélaf ói giyé, Mog bagir hélaf ói giyé, Doctor Emungyar hélaf, etodin hotá híin no leká, aijja kiyólla leká forer tuáñtte? Añárar Ucciye Mon sáfe íbar nizor Facebook page or maze aró click click hoi fare né? Añí onorare torjoma gori dilam de asé. Átiyar dóri ore hoó de hók no fa. Hone hoilde, Ucciye Mon sáfe hoilde, íbar Facebook ot lamai ere añí onorare torjoma gori dilam de asé. Átiyar dóri ore hoó de hók no fa. Buijjó né? Aijja e hotá hán tuñí nize lekkíla de Ucciye Mon sáf, tuáñttu ehsas no ór. Átiyar dóra sára hók no fa de yían. Átiyar dóra sára hók no faibo de yían tuñí aijja niki buzí faijjó de. Hotá yían tuáñttu yar age uldha kiyólla leká foijjé. Átiyar dóri ore hók no fa en kiyólla hoó foijjé. Aijja tuñí zani no faro. Átiyar dóra sára, hé, Rohingya koume hók no faibo de yían aijja zani no faro. Yá tuáñr honó ekkán plan, Rohingyattú ki hamot aiccé, sai hoó. Tuáñr honó ekkán plan, cúru óite aijja foijjonto, Ucciye Mon sáf, honnán hamot aiccé de koumottú, añáre dahái do sai, koumore dahái do sai. Tuáñr honó ekkán siyasot, hé, tuñí siyasotor ebbare mastor óile, tuñí siyasotor ebbare maher. Tuáñr siyasot koumolla honó ekkán faida goijjé de asé né, tuáñr siyasote? Hé, dekó sai. Te tuñí aijja bekkín buzí fari baade, baade yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzíle yó Rohingya koume buzí faijjé. Tuñí no buzó na, kúb pakka buzó. Lekin koume ziyán sar híyan ói no, híyan tuñí gaga tuáñr eradal tuñí goijjó de talla, lekin koume Allar modot loiyóre goijjé de yían, aijja koumor mehénnot hodúr age giyé so. Ucciye Mon sáf, buijjó né? Hotá ekká lamba óile yó añárar Ucciye Mon sáfore ekká fúnai diyó. Ucciye Mon sáf, añí tuáñre honó bura hoóidde no. Bura hoóidde no. Dekí de yían hoóidde, one ziyán golti goijjó, aijja foijjonto híin dahái didde. Doctor Emungya zettór maze military hélaf ói giyé goi, Mog bagir hélaf ói giyé goi, tuáñttu aijja Emungyar hotá leká foijjé, yar age kiyólla no lekó? Te hoó sai. Ki koumor muntu bála kulaibolla gorór fán añáttu mika lager, Ucciye Mon sáf, buijjó né? Koum hé to beggún no bazi ekkol siyasot bana tuáñra buzó de no, koume yó buzé. Buijjó né? Koum ibá honnúa Rohingya koum. 1942 ottú gutá háite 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 háite, buijjó né? Maar feçor maze táite loite Rohingya koum 10 klas fas ói aiyé de. Añí hotá hoiddé misá no, one gom gorí loi gorí sogói. Rohingya koum beelom nái, Rohingya koum no buzé de nái. Buijjó né? Koum no buzé, cóñço maincór fuain nam no hoiyó. Cóñço maincór fuain zuban ottú endilla no hoiyó. Buijjó né? Koume ehón fakka gorí buzé. Koume buzí fare de, faijjé de tolla, moidanor party ibare banaiyé de. Aijja Allah ibare hoddúr niyé so. Mumkin incállah beci no aró nibo. Buijjó né? Tuáñrar, onorar siyasot, onorar plan program, koumottú honókkan ham no óibo bazi ókkol, buijjó né? Aijjó foijjonto fursot asé, ó Cómon sáb, koumor support lo, koume ki hoó so, koumor abas ore fúno, koumor abas sára, koumor support sára, onorar activities, onorar murubbi, onorar leader honó ham no óibo. Buijjó né? Allah ye khair gorouk incállah. Onorare hás gorí buzí fela Allah ye toufik ata gorouk. Yar age yó ARSAr mutallek, ARSAr helmetor mutallek, ARSAr dase noiya ostro ókkolor mutallek, ziín tuli ainil, tokriban, tokriban media ibáttu tuli ainil diya. Añí yá fúniyore hoóilam de asé. Media ibáye ki ARSAr nam gorédde, náki duniyar muúntu de asé, ARSAre de asé, terrorist óraibólla, baár decór modot far, Bangladecór lói dór furi dóibo, náki endilla hoiyóre de asé, duniyar muúntu de asé, thíki dedde ARSAre de asé, hosúri felaibólla, terrorist óraibólla, endilla ekkán hotá hoilam. Tóile aijja hóbor yiánor maze media ibáye kúliyore hoi félaiye sóiya. ARSAye baáror modot far, yáto Cinor modot far, ar noóile Pakistanor modot far. ARSAr hórkot iínor zoriya Bangladecór uore dhoóñr ekkán dhoóñr húmki ait fare. Eén hoiyóre ze uska uskai diyé media ibáye. Hotá buijjó né? Tóile ARSAr uore de asé bodnozor no lagile de hítarattú zai no, bodnozor lagibói. Hókumot baade yó public ttu de nozor foribói. Bodnozor lagibói. Ibár be media ibár hotátti. Añí yar age yó media ibár mutallek hotá hoilam de. ARSAr ibáye nam gorédde no. Ibáye ARSAre de asé duniyar muúntu bodnam felaibólla, terrorist or moór felaibólla saádde. Buijjó né? Te eçé ekkán hotá sual aiyédde. Media ibá etodin hoçé gil? Ze tarikor maze Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorér, Bangladecór zominottú táiyore dibá Tomburor gáñthi kobza goijjé, bekkúne deikké, duniyai deikké. Tomburor gáñthi zedin kobza gorér, Bangladecór héçe hattú Mog bagi ókkole Bangladecór zominottú zeén Bangladecór armi za, nizor ekkán azadir decóttu zendilla za asé, azadi fouj ókkol zaiyóre, mane oinno ducmon loiyóre mukabela goittó zade, héndilla gorí tarár zominot dóilla, tarár decót dóilla, Mog bagi ókkole héen gorí Bangladecór héçe hattú zaiyóre áñçi zaiyóre, hé, deikké onora, aró Bangladecór pablik ókkol taráre modot sodot goijjé de, héndilla to dehá giyé. E zedin de asé, Lagoi Tomburor gáñthire kobza gorér. Buzón né? Tóile yá hoçé gil media ibá? Mog bagi ókkol, híin to terrorist. Híin to terrorist. Hé, Mog bagire honikka zulum no goré. Mog odode တိုင်းရင်းသားလူမျိုး hoiyóre, ရခိုင်တိုင်းရင်းသားလူမျိုး hoiyóre, hár hotár maze tará hoó de asé. Buzón né? Toi Rohingya eggúa héndilla Rohingya တိုင်းရင်းသားလူမျိုး accíl de, héndilla ekkán zinis tará hári loiyóre, aijja Rohingyare genocide gorí hók hottú marum gorí Bangladecór maze ebbar no, duibar no, hoóbbar Bangladecór maze refugee ói foijjé, hattá aijja foijjonto. 8-9 bosór ór goi. Tóile Rohingya, Rohingya hókolla bóliyore judo jihad gorédde, yíanor maze kiyólla tuáñrattú bura lage? Yíanor uore de asé tuáñrattú Bangladecór uore ARSA de asé, mane húmki der, héndilla kiyólla hoó fare? Arkan Army hoódde Mog bagi ókkol goijjíl de, yían nizam accíl. Fura Rohingya koumottú sual yían uçíbo. Añí hoóidde yían. Añí edin hoóilam, media ibár torfóttu ziín, iín ARSAr tarik goródde no, ibá iye ARSAre ducmon banai diyé duniyar muúntu. Buijjó né? Toi añí Bangladecór pablikor bodnami gorídde no, Bangladecór hókumotor bodnami gorídde no. Endilla hodún media asé Bangladecór maze. Mog bagir media no óileyo, Mog bagir andare, Mog bagir paper or maze aiyóre ham goré de. Buijjó né? Bangla zubanor. Bangladecór media ók ya Indiar media ók, ze óibo, Bangla zubanor media. Buijjó né? Tóile ibá uggúa dóronor media endilla óit fare. Hé? Tóile endilla hálot zodi ítara goródde óile, e media iíne. Buijjó né? Añára Rohingya koumottú yó añí yar age hoóilam. Mane sirif eçé añára YouTuber, YouTuber kuwala kuwala asé, tiañ hamaile no óibo. Ó báiyain ókkol, ó murubbi ókkol, ó YouTuber ókkol, ó media channel salodde manúic ókkol, hóbor hóbori hoódde manúic ókkol. Onorattú yó, hé, báte hoóre laga foribó, Mog bagir hélaf. Buijjó né? Endilla midiya iínor hélaf lekáfora gorá foribó, hoó foribó. Iín kazzabin ókkol. Iín terrorist under ham goré dé, endilla midiya ókkol. Mog bagi engori engori horkot goré dé, aijja foijjonto endilla gorí zulum goré dé, Rohingyare genocide goré dé, honó din ehór hotá hoóile midiya ínottu. Dehá zai, aijja Rohingyar hókolla buli ore, uggwá genocide háiye dé koum hísabe, tarár hókolla lorer dé kela, edukkún itarattu, edukkún, hé, ki hoitam, ki hoó foré dé, añáttu nam uddá foré dé, inore ki, inore dé goddar hoile de sóro óibo, dóñr ki hoó foré dé aró. Kela hoiyé dé ó Rohingya ókkol. Bana midiya salar hoiyóre bazi, ó bazi, hé, maincór koumor muúntu nam loleyó noóibo, dollar euro hamaileyó noóibo. Koumottú zorurot óiye dé ham ín goró. E iín endilla midiya ínor juab don. Ar online maze aiyóre de asé, ARSAr hélaf, Rohingya koumor hélaf, hé, ziíne abas tuler, híinore juab don, fura Rohingyar hók mani bazi ókkol, buijjó né? Añára hókkor uore aiyóre, hókkor sáñte ham gorí, take Allah yíanor maze modot goré fán bazi ókkol, buijjó né? Fura Rohingyar koumore hoóidde. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.